Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wal musannif al-alamah Syekh Sa'id Hawa rahimahullah bima naqalahu an Abu Hamid al-Imam Abu Hamid al-Ghazali rahmatullahi alaihi wa nafa'allahu bi'ulumi daraini amin. Sedangkan sebab batiniah lebih berat. Kita masih lagi berada dalam tajuk kenaan dengan terapi untuk khusyuk di dalam solat, iaitu kaifiat untuk menghadirkan hati di dalam solat, di mana terbagi kepada dua. Sebab-sebab yang memalingkan hati daripada khusyuk. Ada sebab-sebab luaran, iaitu keadaan sekeliling kita, merujuk kepada apa yang menjadi perhatian mata kita, telinga dan sebagainya. Itu semuanya itu boleh mengganggu konsentrasi kita dalam solat yang perlu kita buang ataupun perlu kita hilangkan sebelum kita mengerjakan solat. Sebab sebarang perkara yang boleh mengganggu perhatian mata kita ataupun kebisingan dan sebagainya. Dan ada di sana faktor-faktor dalaman, iaitu dalam diri kita sendiri. Dan ini kata pengarang kitab kita ini sebab-sebab batiniah, sebab-sebab dalaman yang mengganggu ataupun yang menyebabkan tidak hadirnya hati kita dalam solat itu lebih berat lagi untuk ditangani. Jadi sebab dalaman ini adalah kecintaan kepada dunia ataupun perhatian kepada duniawi yang sudah pun berada dalam diri kita. Maka kata dia, siapa yang memiliki berbagai obsesi duniawi, maka fikirannya tidak terbatas pada satu aspek saja. Jadi orang yang keinginan keduniawi itu bercabang-cabang dalam dirinya, maka fikirannya itu tidak akan terbatas pada satu aspek saja. Kerana dia sukar untuk memberi tumpuan kepada solat, kerana terlalu banyak keinginan dalam dirinya. Jadi sehingga kan ketika sedang melakukan solat pun keinginan itu tetap akan hadir. Kecintaan, minat pada duniawi yang berbagai-bagai itu tetap akan hadir dalam hati dia. Maka fikirannya tidak terbatas pada satu aspek saja, tetapi senantiasa berkeliaran dari satu aspek ke aspek yang lain, sehingga menundukkan pandangan tidak lagi berguna baginya. Jadi kerana benda itu dalaman, walaupun kita pejam mata sekalipun, walaupun kita menundukkan pandangan melihat tempat sujud, tapi oleh kerana benda itu berada dalam diri kita sendiri, dalam hati kita sendiri, maka sebab itu dia tidak dapat ditundukkan semata-mata dengan menundukkan pandangan. Kerana apa yang telah bersemayam di hati sebelumnya, yakni sebelum kita masuk dalam solat lagi, telah cukup menyebutkannya. Terapi orang ini, jadi bagaimana kita nak mengatasi halangan-halangan khusyuk yang terbit daripada dalaman kita sendiri itu. Kata dia, terapi orang ini ialah dengan menarik jiwanya dengan paksa untuk memahami apa yang dibacanya dalam salat dan membuatnya sibuk dengannya, dengan bacaan itu, dan melupakan yang lainnya. Jadi kena paksa dirilah, kata dia. Kena kita berusaha untuk memaksa diri
memerhati, merenung setiap butiran kalimah yang kita baca dalam solat itu. Hal lain yang akan bantunya melakukan hal tersebut ialah mempersiapkan diri sebelum takbiratul ihram dengan menyegarkan jiwa melalui ingatan kepada akhirat. Posisi munajat. Jadi di antara perkara yang dapat bantukan juga ialah sebelum solat lagi kita cuba untuk membuat persiapan. Sebelum takbiratul ihram lagi kita cuba untuk buat persiapan. Persiapan dengan mengembalikan jiwa kita kepada akhirat. Kita duduk sebentar sebelum solat mengingati akhirat. Posisi munajat, makna mengingati bahawasanya sebentar lagi dia akan berada dalam posisi menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan urgensi berdiri di hadapan Allah yang Maha melihat. Dan cuba bayangkan urgensi makna khatar. Maknanya betapa pentingnya dan kita berdiri di hadapan Allah yang Maha melihat. Mana kita akan berada dalam situasi yang sangat genting, iaitu kita sebentar lagi akan berada di hadapan Allah SWT, yang mana Allah ini adalah Tuhan yang Maha, Zat yang Maha memerhatikan. Bukan saja luaran kita, tapi juga dia memerhati sehingga ke dalam hati kita. Wallahu alim bizatis sudur. Allah Maha mengetahui apa yang berada dalam hati manusia. Apa yang berada dalam setiap dada. Atau mengosongkan hatinya di segala hal yang dapat mengganggu fikirannya sebelum takbiratul ihram lagi. Rasulullah SAW pernah bersabda kepada Utsman bin Talhah, "Inni nasitu an aqula laka an tukhmira al-qadr alladhi fil bait fa innahu la yanbaghi an yakuna fil baiti shay'un yushghilu an-nas an salatihim." Sesungguhnya aku lupa untuk menyatakan kepada kamu bahawa hendaklah menutup al-qidr. Al-qidr makna periuk. Periuk yang ada di rumah. Ini sebelum salat. Tutuplah periuk yang ada dalam rumah, yang periuk yang sedang memasak makanan. Maknanya mengeluarkan bunyi gelegak itu, kerana di dalam rumah tidak boleh ada sesuatu yang mengganggu salat seseorang. Ataupun mungkin yang menutup bau makanan daripada periuk itu. Diriwayatkan oleh Imam Abu Daud. Ini merupakan cara menenangkan fikiran. Dan di sana ada hadis yang lain yang juga pesanan Nabi SAW, la salata liman bihadratu ta'am wala man yudafi'u al-akhbasan. Tidak ada salat. Tidak seharusnya salat orang yang ketika makanan terhidang dan orang yang sedang ditekan, yudafi'u al-akhbasan, dan sedang ditekan oleh keinginan hendak kencing dan juga hendak berak. Jadi la salat, tidak ada salat. Bermakna tidak sah salat kata ulama, tapi tidak elok mengerjakan salat, ataupun tidak ada salat yang dapat dilakukan dengan khusyuk oleh orang yang dibelenggu oleh gangguan-gangguan. Jadi sebab itu gangguan-gangguan ini perlu diselesaikan terlebih dahulu ataupun ditutuplah sebelum kita mengerjakan salat. Ini merupakan cara menenangkan fikiran. Jika gelojak fikirannya tidak dapat ditenangkan dengan obat penenang ini, maka tidak ada yang dapat menyelamatkannya kecuali hal yang dapat menghancurkan
bakteri penyakit dari dalam jaringan saraf. Jadi kalaulah tindakan-tindakan tadi, maknanya yang masih bersifat luaran jugalah. Mana tindakan-tindakan luaran untuk menenangkan jiwa yang sebelum mengerjakan salat. Di antaranya kita mengingati akhirat. Di antaranya dengan kita sebelum salat lagi kita sudah duduk memikirkan apa yang bakal kita tempuhi sebentar lagi, iaitu kita akan berdiri di hadapan Allah dan sebagainya. Tapi kalau itu pun, dan begitu juga kita membuang segala faktor-faktor yang boleh menyebutkan hati kita, kalau itu pun tak boleh menenangkan jiwa kita juga, atau tak boleh menghadirkan konsentrasi dalam solat, maka kata dia hendaklah dilihat punca atau bakteria sebenar yang menjadi penyakit dalaman kita itu. Dan kita cuba untuk membasmi, mengubati penyakit itu atau bakteria atau kuman yang menyebabkan penyakit tersebut dari jaringan urat saraf, iaitu mencermati perkara yang dapat menghalangi upaya untuk menghadirkan hati. Tak diragu lagi bahawa hal ini kembali kepada berbagai perhatian utama yang sudah didominasi oleh syahwat. Jadi penyakit itu ialah kembali kepada perkara yang menjadi perhatian hawa nafsunya. Maka perkara itu yang perlu dibasmi, yang perlu dibuang dalam diri. Kerana itu harus menghukum jiwanya dengan melepaskan diri dari berbagai syahwat tersebut dan memutuskan berbagai ikatan ataupun runtunan yang membelenggu jiwa. Jadi itu di antaranya mungkin dengan kita sentiasa berpuasa, contohnya, untuk kita nak membendung hawa nafsu itu. Kerana apabila hawa nafsu kita ni terlalu dalam menguasai diri kita, dia akan terbawa-bawa sehingga ke dalam salat. Diriwayatkan bahawa Nabi SAW pernah salat dengan memakai kain pemberian. Ini proses, ini contoh macam mana Nabi sendiri membuang kecintaan ke dunia, atau membuang perhatian kepada dunia semata-mata untuk menjaga khusyuk dalam solat. Diriwayatkan bahawa Nabi SAW pernah mengerjakan salat dengan memakai kain pemberian Abu Jaham yang bergambar, yang bercorak-corak. Selesai dari salatnya, Nabi SAW melepaskan kain tersebut, mana membuang, menanggalkan. Tidak lagi ingin memakai kain itu. Sambil baginda berkata, "Idhabu biha ila Abi Jahmin, fa innaha alhatni anifan an salati, wa'tuni bi janiyati Abi Jahmin." Jadi Nabi suruh dibawa, pakaian itu diberi, dihadiahkan oleh Abi Jahmin. Pakaian itu bercorak-corak, mengganggu Nabi dalam salat. Lalu Nabi merintahkan seseorang untuk memulangkan pakaian itu. Kata Nabi, bawalah, ini pulangkanlah kain itu kepada Abu Jahmin, kerana ia baru saja melalaikan aku dari salatku. Dan bawalah kepadaku ambijaniyah Abu Jahmin. Menatukarkan kepada pakaian ambijaniyah. Mungkin pakaian ambijaniyah ini yang tidak bercorak-corak. Jadi mungkin Nabi SAW tidak ingin mengecewakan Abi Jahmin, lalu Nabi minta agar Abi Jahmin mengganti dengan pemberian kain yang lain, yang tidak menyebabkan kelainan dia dalam salat. Hadis Al-Bukhari dan juga Muslim. Rasulullah SAW pernah memerintahkan penggantian tali terompahnya, mana Nabi pernah minta supaya
tali terompahnya itu diganti, ditukar yang baru. Kemudian Rasulullah tergerak untuk melihatnya dalam salatnya kerana baru. Kemudian Rasulullah memerintahkan untuk melepaskan tali yang baru itu dan mengembalikan yang lama. Nabi pernah dari atas mimbar membuang cincin yang melekat di tangannya seraya bersabda. Cincin di tangan baginda itu ketika Nabi berada di atas mimbar, Nabi pernah membuang cincin tersebut. Lalu Nabi berkata, cincin ini menyebutkan daku. Sekali memandangnya dan sekali memandang kalian. Jadi ketika khutbah cincin ini menyebutkan Nabi ketika khutbah kerana dia tak dapat memberi konsentrasi penuh yang kepada sahabat-sahabat yang mendengar khutbahannya. Yang kerana ada waktu-waktu dia beralih melihat kepada cincin di tangannya itu. Melihat pada nota kaki, dia menyebutkan diriwayatkan oleh Nasa'i dari hadis Ibnu Abbas dengan sanad yang sahih. Tentang sepatu tadi diriwayatkan oleh Ibnu Mubarak dalam kitab Az-Zuhd secara mursal dengan sanad yang sahih. Mursal makna Ibnu Mubarak seorang tabi'in, dia menceritakan kisah tentang Nabi secara terus tanpa menyebutkan sahabat yang menjadi sumber pengambilan hadis. Jadi hadis ini adalah mursal. Mursal mana tidak nyatakan sahabat yang menyampaikan hadis ini kepadanya. Namun di antara perawi dengan Mubarak, di antara Ibnu Mubarak dengan perawi yang lain itu adalah sahih. Rawi-rawi yang disebut oleh Imam Ibnu Mubarak itu yang lain semua siqah, cuma dia tidak nyatakan sahabat. Maka hadis ini menjadi mursal. Dan kebiasaannya mursal oleh tabi'in yang kibar diterima oleh para ulama. Diriwayatkan bahawa Abu Talhah pernah salat di dalam kebun. Kemudian ia tertarik kepada seekor binatang. Ini burung yang terbang di atas pokok pohon yang mencari jalan keluar. Kemudian Abu Talhah memperhatikannya sejenak hingga tidak tahu berapa rakaat ia salat. Tertarik dengan binatang tersebut sehingga dia keliru berapa rakaat dia telah salat. Kemudian dia menyebutkan kepada Rasulullah, mana dia salat dalam kebun dia. Dia salat dalam kebun yang indah, yang ada tarikan. Kemudian ia menyebut kepada Rasulullah fitnah yang menimpanya tersebut. Seraya berkata, wahai Rasulullah, kebun ini aku sedekahkan. Maka aturlah sesuai kehendakmu. Ini diriwayatkan Imam Malik dalam Muwatta. Jadi dia mensedekahkan kebunnya semata-mata kerana kebunnya itu telah melalaikan dia dalam solat. Mereka berbuat demikian untuk memutuskan hal yang menjadi bahan fikiran di samping sebagai kafarah bagi kekurang sempurnaan salat yang tidak alaminya. Jadi macam Nabi tadi, Nabi memulangkan semula pakaian bercorak kerana ingin memutuskan perkara yang menyebutkan diri dalam salat. Dan bagi Nabi SAW juga para sahabat, tidak ada sesuatu yang paling berharga melebihi daripada khusyuk dalam salat. Dan tidak ada suatu harta duniawi, kenikmatan duniawi yang seharusnya dibiarkan untuk mengganggu di dalam salat. Jadi sebab itu mereka putuskan dan mereka buangkan perkara itu. Tapi bagi kita sendiri, kita menganggap itu adalah remeh-temeh kerana kita tidak menghargai nilai khusyuk. Bagi kita biasa-biasa saja. Kerana kita terbiasa dengan minda fiqh dia panggil. Minda fiqh ni
sah, batal. Asalkan sah saja, cukup rukun 13, bagi kita sudah berpuas hati lah. Tapi minda mereka adalah penerimaan Allah. Apakah Allah memandang solat mereka atau tidak? Apakah Allah menerima solat mereka atau tidak? Dan solat yang bila mereka malu pada Allah, bila walaupun tubuh mereka berada di hadapan Allah, tapi hati mereka tidak bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebaliknya bersama dengan ataupun dilalaikan oleh corak-corak, oleh hiasan-hiasan, oleh keindahan kebun dan sebagainya tadi. Adapun upaya penenangan dan ajakan untuk memahami zikir atau bacaan yang kami sebutkan di atas, maka tindakan tersebut hanya bermanfaat bagi syahwat yang lemah dan fokus perhatian yang tidak menyibukkan kecuali pinggiran hati. Jadi usaha untuk menenangkan, menenangkan jiwa kita dengan zikir-zikir dan sebagainya. Itu jika sekiranya syahwat kita itu lemah. Tapi orang yang punya syahwat, keinginan yang kuat, pengaruh duniawi terlalu kuat, renungan terhadap bacaan-bacaan itu pun tidak akan berupaya untuk menghadirkan hati. Sedangkan bagi syahwat yang kuat dan menggelojak, upaya penenangan itu tidak akan bermanfaat sehingga akan senantiasa menariknya dan menarik anda, kemudian mengalahkan anda, dan akhirnya semua salat anda hanyut dalam daya tarik-menarik itu. Jadi kalau dalam jiwa kita itu pengaruh syahwat terlalu kuat, walaupun kita bermujahadah untuk merenung bacaan-bacaan dalam solat itu, dia tak akan menenangkan jiwa. Sebaliknya dia akan berlaku fenomena situasi tarik-menarik. Maknanya kita, bagi contohnya, bila kita baca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, kita cuba tumpu kepada Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi sebentar lagi nafsu kita akan tarik kita pula kepada keinginan dia, kepada pengaruh dia. Kerana dalam diri kita itu pengaruh nafsu terlalu kuat. Jadi berlaku tarik menarik. Akhirnya dalam solat kita itu sibuk dengan tarik menarik. Kita bawa jiwa kepada merhati bacaan dalam solat. Kemudian jiwa kita dipengaruhi nafsu pula, dia tarik, nafsu pula menarik kita untuk khayalan dia. Jadi berlakulah tarik menarik. Jadi akhirnya jiwa tidak tenang, letih. Mana kita akan jadi letih. Dalam solat itu kita keletihan kerana berentak dengan nafsu kita. Sekalipun demikian, kata dia, tetap harus dilakukan mujahadah, mengembalikan hati kepada salat dan mengurangi sebab-sebab yang dapat menyebabkannya. Itulah ubat pahit, dan kerana sakingnya pahitnya, kerana terlalu pahitnya, dia anggap buruk oleh tabiat, sehingga penyakit yang ada menjadi akut. Jadi sebab itu kesimpulannya, saudara sekalian, beginilah. Untuk mencapai khusyuk dalam solat, dia tidak akan boleh bermula daripada takbiratul ihram. Dia bermula daripada pencarian ilmu. Sebab itu dulu kita pernah baca dulu, kita perlu merasai kelazatan. Dan kelazatan ilmu itu bukan selepas ilmu, ketika belajar tu lagi. Ketika menuntut ilmu, sebagai contohnya, kita belajar tentang akhirat. Jadi pada ketika kita belajar tentang ilmu akhirat itulah, kita cuba menghadirkan
dalam jiwa kita tentang akhirat. Ketika kita belajar tentang Allah, mengenal Allah, dan kita cuba hadir dalam hati kita kelazatan ma'rifatullah, kelazatan syurga, kelazatan akhirat. Mana kita hadirkan, letaklah hati. Supaya nanti bila kita nak mengerjakan salat, jiwa kita itu adalah jiwa yang sinonim, yang sebati dengan ma'rifatullah, ma'rifatul akhirat, ma'rifatul din, ma'rifatul jannah. Karena dalam jiwa kita itu adalah jiwa syurga, jiwa kita itu adalah jiwa rabbani, jiwa kita itu adalah jiwa ukhrawi, jiwa akhirat. Jadi bila kita semayang pun dengan jiwa itu, ya, itu pentingnya maknanya ilmu yang kita tanam. Sebab itu disebut guna istilah rasikhina, orang-orang yang rusuh, orang-orang yang mantap ilmunya, ya, orang-orang yang ilmunya itu menjiwainya. Maka dalam solat pun nanti dia, kalau itulah jiwa kita, maka senang untuk kita khusyuk dalam solat. Tapi kalau jiwa kita itu adalah jiwa duniawi dan jiwa yang dikuasai oleh syahwat dan sebagainya, itu sukar, pahit, ya, untuk kita hadir khusyuk dalam salat. Bahkan para tokoh berusaha keras salat 2 rakaat tanpa mengingat perkara dunia, tetapi mereka tidak mampu. Apatah lagi orang seperti kita. Mana orang tokoh-tokoh besar pun nak mengkhusyuk, nak konsentrate walaupun 2 rakaat ringkas dalam salat pun sukar. Apatah lagi orang seperti kita. Seandainya setengah atau sepertiga salat kita terbebas dari was-was atau bisikan-bisikan, nescaya kita termasuk orang yang mencampur amal soleh dengan perbuatan yang tidak baik. Jadi walaupun daripada tidak ada khusyuk langsung, maka kena berusaha untuk kita khusyuk walaupun sedikit. Wallahu a'lam bishawab. InsyaAllah kita sambung lagi. Masih panjang lagi pembahasan kita tentang salat ini. Dan kalau kita boleh mempelajari dengan baik tentang salat saja pun dalam kitab ini pun sudah besar faedahnya. Rahmat Allah kepada kita insyaAllah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insyaAllah. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Sama-sama.